Pơr kơlang, lĕ sa tơlơi hơdơr lơ̆m thŭn mơmuai, ƀu dưi wơr kơ hăng lu mơnuih. Rĭm wơ̆t lăng đĭ ƀơi rơngit, ƀuh tôm boh kơlang, ƀôdah đơđa, kơnơ̆ng kơ hmư̆ hiăp hĕp kring krang, ƀing ta hơdơr glaĭ yơh, lơ̆m dôm hrơi mông ƀing ta dŏ mơmuai. Pơ plơi Ba Dương Nội, xã Hồng Hà, kual Đan Phượng, Hà Nội, hmâo sa câu lạc bộ pơklaih kơlang gun juăt. Tơdah ƀing ta nao pơ plơi Ba, djơ̆ mông hmâo tơlơi ngui prŏng pơr kơlang, ƀing ta amra dưi pơmŭt drơi jăn amăng kơlơr kơ tôm boh kơlang, hăng tơlơi đĭk đăk mơak kơ ƀing ta hơmuai amăng plơi, hrŏm hăng ƀing tuai yŭ ngui mơ̆ng ataih jĕ. Tơlơi ngui prŏng pơr kơlang ăt lĕ tơlơi čang kiăng biă mă amăng thŭn kơ tôm câu lạc bộ kơlang amăng plơi. Pơ plơi pla ƀing gơmơi, hmâo sa tơlơi ngui prŏng gun juăt, pơčot pơr kơlang, lơ̆m blan rơmi blan klâo âm lịch rĭm thŭn. Hrơi phŭn lĕ hrơi răm, amra tơbiă rai tơlơi bruă pơčot pơr kơlang brơi kơ mơnuih tha. Ƀu kơnơ̆ng kơ ƀing mơnuih amăng anih anŏm anai đôč ôh. Samơ̆ dŏ hmâo tôm câu lạc bộ pơkŏn, ăt rai pơ anai đah mơ̆ pơthi pơr kơlang. Hrơi hlâo kơ hrơi ngui prŏng, lĕ kơnol 14, jing hmâo pơgơ̆r pơklaih kơlang brơi kơ ƀing mơmuai. Rĭm thŭn, ƀing mơmuai mŭt hrŏm lu biă mă, khăm laĭ lĕ, ƀing ană amôn amăng anih anŏm ƀing gơmơi hmâo mă pioh, hăng pơtŏ tui tơlơi phiăn juăt kru krua kơ ơi yă plei tha klă biă mă. Miếu Diệu, lĕ tơnŏk pơgơ̆r tơlơi ngui prŏng. Mă mơ̆ng mơguah pơlur kơ hrơi hlâo, tôm tơlơi bruă pơprăp brơi kơ tơlơi ngui prŏng dưi hmâo abih bang amăng plơi, čĕč mač đah mơ̆ pơprăp. Hlâo kơ pơr kơlang, hơbĕl pă bă kơ lĕ tơlơi bruă pơplih sum ao brơi yang. Anai lĕ sa tơlơi bruă ngă yang yom prŏng, hlâo kơ mŭt nao amăng tơlơi ngui prŏng. Tơlơi ngui pơr kơlang, hơbĕl pă bă kơ dưi hmâo ană plơi lu lin mŭt hrŏm. Ƀu kơnơ̆ng kơ ƀing mơnuih amăng plơi, samơ̆ dŏ hmâo ƀing tuai mơ̆ng ataih jĕ, hăng tôm câu lạc bộ kơlang mơ̆ng tôm tring pơkŏn ăt mŭt hrŏm. Hrơi mơ̆ng blung kơ tơlơi ngui prŏng pơr kơlang plơi Ba Dương Nội, lĕ tơlơi bruă pơčot pơr kơlang brơi ƀing mơmuai. Ƀing mơmuai hmâo tơlơi rơgơi ngă kơlang hăng pơr kơlang. Sĭt bruă dưi pơjuăt hăng bruă ngă kơlang, hăng mŭt hrŏm amăng tôm tơlơi ngui prŏng pơčot pơr kơlang, mă mơ̆ng mơmuai, ngă brơi ƀing mơmuai hur har biă mă mŭt hrŏm amăng tơlơi ngui anai. Yua kâo hơr khăp pơr kơlang, anŭn kâo mŭt hrŏm amăng tơlơi bruă pơčot pơr kơlang anai. Kơlang kơ kâo dưi ngă hăng pơnăl, hăng kâo ngă amăng sa wơ̆t hrơi juh, kâo čang rơmang dưi hmâo djai glông. Hma kơ plơi Ba Dương Nội, lĕ tơnŏk pơr kơlang kơ thŭn anai. Rĭm wơ̆t truh pơ tơlơi ngui prŏng, hmâo truh pơ tôm rơtuh boh kơlang pơr ƀơi rơngit, djă ba tôm tơlơi klă mơak kơ thŭn mơmuai. Tơlơi ngui pơr kơlang ăt lĕ sa tơlơi klă hiam kơ tơlơi phiăn juăt, dưi hmâo lu ƀing tuai yŭ ngui amăng lŏn ia hăng čar rơngiao hơr khăp. Gơyut kâo laĭ brơi kâo kah tal nao yŭ ngui kơ ñu, hăng ñu hmâo hrŏm hăng sa gơyut pơkŏn dơ̆ng, ăt mŭt hrŏm amăng tơlơi ngui pơr kơlang pơ anai dua thŭn hlâo. Anai lĕ tơlơi dưi klă biă mă, đah mơ̆ rai čuă amăng sa boh plơi Việt Nam, hăng dưi ƀuh sa tơlơi ngui prŏng gun juăt, dưi pơgơ̆r găn gao mơ̆ng lu thŭn. Kâo mơ̆n, ană plơi pơ anai, gơñu jĕ giăm biă mă hăng ƀing gơmơi. Abih bang bă kơ mơak čơkă ƀing gơmơi. Anai sĭt nik lĕ sa tlam mơak biă mă. Đah mơ̆ dưi hmâo tôm boh kơlang hiam biă mă, pơr glông biă mă. Hlâo kơ tơlơi ngui prŏng tôm blan, ană plơi amăng plơi khŏm pơprăp tôm gơnam yua đah mơ̆ ngă kơlang. Ƀing gơmơi nao pơ sang ơi Nguyễn Hữu Kiêm, chủ nhiệm câu lạc bộ kơlang Hồng Hà, đah mơ̆ sô suaih kơ bruă ngă kơlang. Ră anai, hmâo lu mơta klang, dưi pơđĭ tui mă mơ̆ng dôm klang gơ̆n juăt, đah mơ̆ djơ̆ klă hăng thŭn đah mơ̆ pơr klang. Samơ̆, gah hăng dôm tơlơi ngui prŏng pơklaih klang kơ plơi Bă, jing dôm mơta klang mŭt hrŏm amăng tơlơi pơjot anai, bă khŏm lĕ klang gơ̆n juăt. Ngă hăng dôm gơnam yua tang blang biă mă, Su Môn amăng kual anăm Bắc Bộ. Dôm gơnam yua juăt djuai, kar hăng ale, hla ar, bă kơ dưi pơprăp đen biă mă. Tơdah sa wơ̆t, truh hăng nghệ nhân Nguyễn Hữu Kiêm, amra dưi hmâo ñu pơtô brơi đen tơhnal, mă mơ̆ng hơdră ngă klang, mă mơ̆ng dôm kỹ thuật, truh pơ dôm tơlơi thâo juăt đah mơ̆ pơr klang, mă mơ̆ng lu thŭn kơ ñu. Các cụ đã nói rồi, tức là chơi diều thì tuy rằng rất là một thú chơi rất đơn giản, nhưng Pơr klang lĕ sa tơlơi ngui mơñum biă mă, samơ̆ kiăng mơnuih ngă klang khŏm hmâo tơlơi thâo juăt. Tal sa lĕ, khŏm mă hmâo hmơdơr gah dua čang kơ klang, hmâo tơlơi hmâo hmơdơr gah anŏ prŏng anai, hmâo tơlơi hmâo hmơdơr gah tơlơi kră. Tal dua lĕ, đah mơ̆ klang dưi pơr, jing khŏm hmâo gai klang, kă gai klang, amăng anŭn hmâo gai prŏng hăng gai ană. Gai klang, đah mơ̆ brơi klang brơi hơđong, hmâo gai prŏng, đah mơ̆ grơ̆ng angin kơ klang. Anŭn ăt lĕ tơlơi yom phŭn, mơnuih pơr klang ƀu dưi lui ôh dôm tơlơi anŭn. Không thể nào mà bỏ qua những cái công đoạn như vậy. Klang kơ Việt Nam dưi hmâo gơyut gơyâo amăng djŏp čar thâo krăn, găn gao mơ̆ng lu kơ lŏk ƀô̆ pơklaih klang Ba Dương Nội ba nao pơ dôm tơlơi pơjot, dôm tơlơi ngui prŏng pơ djŏp dêh čar, hăng dưi hmâo lu mơnuih yap tŭ glông, yua klang kơ Việt Nam hmâo dôm tơlơi gơ̆n klă, ƀu hmâo tơnŏk pă dưi hmâo ôh. Ở quê hương tôi cũng như là ở các địa phương khác thì phải nói rằng là cái thú chơi diều là không có một cái trường lớp nào quy mô. Pơ plơi pla ƀing gơmơi, ăt kar hăng dôm anai năm pơkŏn, khŏm laĭ lĕ, tơlơi ngui pơr klang lĕ ƀu hmâo sang hră pă pơtô ôh, samơ̆ kar hăng abih bang lĕ, yua mơ̆ng pơrintha ơi yă pơtô glaĭ brơi ƀing ană tơčô. Đŏng lĕ, čang kơ klang ñu tui anŭn, samơ̆ rĭm anai năm hmâo dôm kỹ thuật ngă phara, čang kơ klang hmâo rup rŏ phara. Đŏng lĕ klang kơ Việt Nam mơñum biă mă, samơ̆ klang hmâo hiăp kơ Việt Nam, yap hăng dôm klang ƀơi djŏp dêh čar, khŏm laĭ lĕ, ñu hmâo sa tơlơi ƀơi djŏp dêh čar ƀu dưi hmâo ôh. Anŭn lĕ, hiăp klang ƀơi djŏp dêh čar ƀu hmâo lŏn ia pă hmâo hiăp klang kar hăng Việt Nam. Đúng ngày hội chính. Ƀlep hrơi ngui prŏng, mă mơ̆ng mơguah pơlur, abih bang hơ̆k kơdơ̆k nao pơ miếu Diêu, đah mơ̆ pơprăp brơi tơlơi pơjot. Hrơi anai hơjan prŏng, samơ̆ ăt ƀu ngă trŭn tui kơ tơlơi đĭk đăk kơ hrơi ngui prŏng anai. Pơphŭn tơlơi pơjot, lĕ tơlơi bruă, prang pơƀuh brơi dôm mơta klang, dôm mơta klang anai prŏng dôm mơta, pă kơ dưi djă nao pơ ban tổ chức, lăng ĕp tơlơi djơ̆ klă kơ klang, hăng čih mrô pơthâo, rĭm čô, pă kơ hmâo sa tơlơi pơmơ̆n phara nao rai. Tôi theo đuổi đam mê này được đến bây giờ là được 10 năm rồi ạ. Và nhưng mỗi một dịp đến cái ngày Kâo hmâo tơlơi hơr khăp pơr klang anai amăng 10 thŭn laih. Rĭm wơ̆t truh pơ kơnăl 15, blan 3 âm lịch, plơi pơgơ̆r pơr klang, jing abih bang ƀing hlăk ai amăng plơi mơak hăng hơ̆k kơdơ̆k biă mă. Kâo čang rơmang klang jai hrơi jai đĭ tui, đah mơ̆ dôm tal mơnuih pơtŏ tui nanao hmâo tơlơi hơr khăp, đah mơ̆ pơđĭ tui klang hmâo hiăp. Thanh niên nhỏ hơn nữa sẽ mãi mãi theo đuổi cái đam mê ngọn sáo diều bây giờ. Mông pơr klang ăt lĕ mông hơjan khŏng. Abih bang pơphŭn mŭt amăng tơlơi pơjot hăng tơlơi mơak hlak biă mă. Tơlơi bruă pơthi pơr klang rĭm thŭn pơ plơi Ba Dương Nội ƀu kơnơ̆ng kơ lĕ tơlơi phiăn juăt gru grua, samơ̆ ăt dŏ lĕ tơlơi bruă pơđĭ tui du lịch hăng pơtô pơtep brơi dôm tal rơnŭk phrâo, kơ tơlơi khăp kơ hăng dôm tơlơi phiăn juăt gru grua hmâo mơ̆ng sui rơnŭk. Tơlơi ngui prŏng gun juăt kơ plơi Ba Dương Nội, lĕ sa tơlơi ngui prŏng gun klă biă mă kơ kual năm châu thổ đồng bằng sông Hồng. Tơlơi ngui prŏng, klep hrăm mơ̆ng tơlơi ngă hmâo, kơkuh pơpŭ kơ yang linh châu thổ, hăng tui tŭ ư lĕ, tơnŏk du lịch kơ kual Đan Phượng. Ƀing gơmơi gir kơtir amra djă pioh, pơđĭ tui tơlơi bruă pơklang anai, amra jing tơlơi klă hiam kơ tơlơi phiăn juăt, hăng gah tơlơi du lịch, gah tơlơi phiăn juăt, pơmơ̆n brơi kơ ƀing mơmuai ƀơi thủ đô, hăng brơi anih năm pơkŏn. Tơlơi ngui pơklang, pơluč hăng bruă, pơjao brơi dôm gơnam mơit, đŏng mă tang plang, samơ̆ bă blai kơ tơlơi alum brơi mơnuih ngui. Tơlơi ngui pơklang kơ plơi Ba Dương Nội, sĭt nik lĕ tơlơi klă hiam kơ sa boh plơi xứ đuai đưm dih. Tơdah hmâo sa tal truh pơ tơlơi ngui prŏng anai, ƀing ta amra ƀu dưi wơr ôh dôm tơlơi pơtưh dưi djă pioh mơ̆ng soi anai amăng plơi. Wơwet pơr đĭ ƀơi rơngit, hrĕ kă dôm tơlơi klă hiam, hĕp mơñi klă djơ̆ jring. Tơlơi kiăng khăp prŏng prin kơ ană plơi, pă klah pơtŏm glaĭ, ngui mơak pơklang.